Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo bon la veuˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka nehˉ 14 leh 15 g'aw tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka nehˉ 14 leh 15. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve Luˇdiˇ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hpa nyi naˆ meuˉ lehˍ ve htaꞈ hawˇ ve Saˍtiˍrehˇ venˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma htaꞈ hpaw piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve k'o, ngaˬ ve yehˬ lo ca chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Tcuh yaˇ liꞈ 16 awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi aˬ maˇ hk'a heˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lawn lonˉ tehꞈ gaˇ le. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ce. Yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ ehˉ aꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ-aw. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ-aw vaˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ-aw k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lawn te g'a nyi leh awˬ hk'e awˬ lawn chi ve hpehꞈ la le k'o k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ te hpanˍ ve k'oˆ ve, te hpanˍ ve hk'a shuˍ nawˬ hk'e chi hk'e lo, nawˬ hk'e le oˇ hk'e lo k'oˆ leh, lehˬ G'uiˬsha chi chaw yaˇ lo awˬ hpfuhˇ shawˍ cheˆ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ chi awˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a shuˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma nyi le k'o k'o, nyi ma shiˍ nyi ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ le shaˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ fuiˍ pehˍ ve le, paw sha ve, haꞈ g'awˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, pfuhˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi bon yiˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ve raˍsaˍvaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ-aw law ce teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ lawn laiˉ law Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ k'ai heˍ htaˇ, ngaˬ hui g'aw taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi leuˉ leh G'uiˬsha kanˉ te-aw law k'oˆ ma. Lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ shawˍ baˬ ve teˇ k'o maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a chi G'uiˬsha te ve, yehˬ k'a G'uiˬsha te ve, yehˬ k'a chi ve aꞈ paˆ gaˇ k'o paˆ e tuˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ aꞈ maˇ ca ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ maˇ te ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve chi g'aˇ hteꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve awˬ kaˬ lo, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ ve nyi ma shiˍ, yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve yehˬ k'a hk'e te yuˬ te ve ceˇ le. Chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, raˍsaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon naꞈ piˇ le. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nightingale tehꞈ k'oˆ ve, shiˉ uiˍ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a henˇ chehˇ ve g'a g'aw chehˇ ve Florence Nightingale k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e yawˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ pa awˬ e chi hpu shi peh jaˇ, yawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ peh jaˇ. Hk'e k'o, yawˇ hui awˬ hkuiˉ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve hk'e le, chaw shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve kaꞈ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ awˬ pa awˬ e hpu peh ve aꞈ yawˇ nyi ma maˇ uiˍ. Yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chi aˬ htoꞈ ma te gaˇ le k'oˆ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ ve nyi ma shiˍ, yawˇ ve laꞈ sheh te leh ga piˇ gaˇ ve ceˇ. Nightingale k'oˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ. Chi pa taw teˇ nyi hk'e gaˬ leh 154 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, Crimea k'oˆ ve maꞈ lonˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve, oˇ ve hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve Sydney Harbour cawˬ dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ suh jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˉ chi 40 g'aˇ suh, 40 g'aˇ cawˬ k'o 40 g'aˇ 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 ve chi suh jaˇ-oˬ. Ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw leh, chaw suh jaˇ ve chi ve aꞈ tawˆ kaꞈ g'a tuˬ a shu teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ le k'oˆ leh, leuˆ piˇ ve k'o, yawˇ ve awˬ lawn ngeh chaw teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Nightingale k'oˆ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ hk'e, yawˇ geh lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chi aˬ meh k'o, oˇ shu maˇ te ve chaw naˬ haꞈ shaˉ ve, shu chiˇ baˬ ve shu maˇ htawˇ gaˇ ve awˬ cehˬ yawˇ te gaˇ jaˇ ve pa taw leh, le wonˍ jeˇ chaw aꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ te-a le, chaw naˬ haꞈ shaˉ ve, yaꞈ nyi chaw suh jaˇ ve chi ve aꞈ, yawˇ laꞈ sheh te leh tawˆ kaꞈ piˇ-a ga piˇ-a k'oˆ piˇ ve pa taw leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh 40 g'aˇ cawˬ law k'o, nyiˇ g'aˇ hk'e te te suh ve k'oˆ ve maꞈ hpehꞈ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a shu aꞈ pa taw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi Nightingale k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, chaw suh kuiˬ suh cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a suh leh k'awꞈ htanˬ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, Yawˇ ve awˬ lawn a nyi k'o hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le. စေတနာစိတ်နှင့် ပေးလှူသော မင်းအိမ်ရှင် tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Liꞈ kawˆ faˆ ehˉ teˇ maˬ tuˉ a k'o chaw naˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chaw naˬ cawˬ le k'oˆ ve, yawˇ g'a chiˇ aꞈ htaˇ leh nyi hk'aˇ suhˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve ceˇ. Nyi a teˇ g'aˇ chaw a shu le k'o Thomas Alva Edison. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ ve ngaˬ hui tuˉ a ve a miˬ chi ve htaꞈ te tawˆ ve Edison. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ lawn a g'aw nyi teˇ yanˇ, yawˇ chi neˇ htaˇ k'o yawˇ cuˇ yiˍ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ ve, nawˬ cuˇ yiˍ henˇ g'a lawˬ lawꞈ ve a siˉ miˬ ve awˬ htaiˍ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ mehˆ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi shu hk'e le henˇ maˇ g'a. Yawˇ a liꞈ te k'oˆ bvuhꞈ leh awˬ e geh k'oꞈ e ve, liꞈ oˇ ve a g'aw nyi ve awˬ e chi a ma k'awꞈ k'oˆ le, oˇ ngaˬ yaˇ paˍ nawˬ cheuˬ jaˇ ve law. Cheuˬ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shu hk'e le cuˇ yiˍ awˬ lawn nawˬ maˇ henˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ e maˍ laˇ, neˇ e maˍ laˇ k'oˆ leh, awˬ e hpehꞈ ve Thomas awˬ e chi aˉ hk'aw lo yawˇ a yuˬ tiꞈ a leh teˇ nyi teˇ nyi maˍ piˇ ve, teˇ nyi awˬ e suh hk'awꞈ nawˉ chi taˇ k'oˍ teˇ maˬ g'a mawˬ ve k'oˆ ve ngeh chaweh ve k'oˆ k'o, taˇ k'oˍ oˇ ve peuˬ a nyi leh yawˇ awˬ e chi yawˇ ve chi neˇ htaˇ cuˇ yiˍ lo yuˬ tawˆ piˇ ve awˬ lawn a te leh yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ လျှပ်စစ် engineer hpehꞈ la ve hk'a gaˬ chi bvuhꞈ a law chi k'oˆ ve, hpu htoˇ ve ngaˬ e mehˍ. Htawˇ te leh ngaˬ chi hk'e te heˍ laˇ ve leh, heˍ laˇ ve tehꞈ kaꞈ chi hk'e te kaꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e lehˬ oˇ teˇ keu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ maˇ k'a yuˬ a hk'e k'o, yaꞈ k'aw jaˇ awˬ k'ai geh le Thomas chi. Yawˇ nyi ma maˇ luˬ leh awˬ e maˍ laˇ ve daꞈ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'oˆ lo pfuhˍ la ve pa taw, maˍ piˇ ve pa taw, Thomas Alva Edison k'oˆ ve, yaꞈ nyi လျှပ်စစ် aꞈ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve, a shu aꞈ pa taw le k'oˆ k'o, awˬ e aꞈ pa taw hpehꞈ ve law. Shaˉ miˇ ma aꞈ pa taw hpehꞈ ve law. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, အမေရိကန်သမ္မတ lonˉ Lincoln le. အမေရိကန်သမ္မတ lonˉ Lincoln ve awˬ lawn a ngaˬ k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'oˆ ve, yawˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw leh nyi ma maˇ luˬ. A shu nyi ma maˇ luˬ le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ e hpehꞈ ve Nancy Hanks Lincoln chi nyi ma maˇ luˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ chi haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh a shaꞈ g'a teꞈ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ chi teˇ nyi k'o, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve awˬ meh teˇ meh cawˬ tuˬ k'oˆ ve chi, awˬ e hpehꞈ ve Nancy chi teˇ g'aˇ chi a ma te leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve ceˇ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh yawˇ geh lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve cuˇ yiˍ awˬ shinˉ teˇ maˬ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve chi a ma le k'o, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ, a shaꞈ nehˬ ve awˬ yanˇ te teˇ nyi k'o, chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ shinˉ cawˬ, yawˇ awˬ yanˇ puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve mehˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e pa taw leh သမ္မတ lonˉ Lincoln chi awˬ e ve awˬ lawn yawˇ aꞈ hk'e te tawˆ kaˍ laˇ ve, yawˇ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh g'a kaˍ yuˬ la ve te leh, အမေရိကန်သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Yawˇ yaˇ ve nyi ma chi oˇ ve hk'a gaˬ, piˇ htawˇ oˇ ve hk'a gaˬ chi yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ ca k'awꞈ nyi a nyi k'o, yawˇ tiˉ maˇ heˆ law. Yawˇ ve awˬ e hpehꞈ ve Nancy Hanks Lincoln aꞈ pa taw law, G'uiˬsha kanˉ te piˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu le, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve Augustine. Augustine k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo nyi k'o hk'e, yawˇ aꞈ caˍ bvuhˇ lonˉ teˇ k'oˆ ve le, Saint Augustine k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ lawn a nyi k'o hk'e, yawˇ chi awˬ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o haiˬ jaˇ, အကျင့်ပျက်ခြစား ve luˬ ngehˬ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ ve chi k'o, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ chaw chi teˇ g'aˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ e Monica chi a ma te le, teˇ nyi le le awˬ caˇ maˇ cheˆ, 10 hk'awꞈ hpaˇ hk'a gaˬ yawˇ yaˇ paˍ Augustine ve awˬ meh hteꞈ leh G'uiˬsha lawˬ ve ceˇ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ awˬ liˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chi ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ la leh, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ teˇ nyi k'o, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, awˬ e Monica chi 10 hk'awꞈ hpaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ ve. Yawˇ bon lawˬ ve hk'e le teˇ nyi gaˬ leh, ဩဇာရှိသော နာမည်ကျော်သော ဓမ္မပညာရှင် Augustine k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ la ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, yawˇ ve awˬ lawn aꞈ ca k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ, awˬ e yaˇ miˇ ma pa taw law. Awˬ e cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ laˇ k'o maˇ heˆ. Leh 10 hk'awꞈ hpaˇ hk'a gaˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha bon lawˬ ve ceˇ. Yaˇ paˍ Augustine awˬ pon, haiˬ jaˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lo bon lawˬ piˇ pa taw, yaˇ paˍ G'uiˬsha k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa piˇ leh awˬ meh bvuhˬ la ve ceˇ. Awˬ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu le, haˍ g'awˇ g'awˇ te leh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a oˇ ve chi hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a miˬ liꞈ k'a chehˇ ve le, ကျွန်မတေးသီချင်းပေါင်းများစွာ bvuhꞈ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi a shu le k'o, John Wesley leh Charles Wesley k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi chi nyiˇ g'aˇ chi a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ k'o haˍ g'awˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ e hpehꞈ ve Susanna Wesley chi awˬ nyi ma maˇ luˬ chi k'oˆ ve, Ngaˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ hpaˍ 10 g'aˇ hpaˆ hk'e yawˇ paw ve, paw ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le, maˇ suh leh a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e, teˇ nyi k'o yawˇ hui ve co ha chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw te leh, G'uiˬsha yehˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, awˬ e hpehꞈ ve Suˍsaˍnaˍ chi bon lawˬ ve chi k'o, bon lawˬ piˇ pa taw yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha kaˇ ve teˇ hinˉ suhˍ awˇ chi nyi hk'aw htaˇ, awˬ e ve bon lawˬ hkawˇ, Susanna Wesley ve bon lawˬ hkawˇ pa taw, yaˇ paˍ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ Charles Wesley leh yaˇ paˍ John Wesley nyiˇ g'aˇ chi yaꞈ nyi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ suhˉ chi teˇ jaw awˬ hk'aw lo leh teˇ g'aˇ le le Facebook nyi k'o shiˍ tuˬ, leh g'uˇ taˍ maˇ hpehꞈ ve Joshua Van leh chi paˍ hk'aw lo chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi a nyi, awˬ e kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ yawˇ ve ပြိုင်ပွဲ awˬ hk'aw lo ca nyi la chehˇ law le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ le. Yawˇ awˬ e k'oˆ ve yawˇ leh g'uˇ htuˇ ve teˇ pawehˇ le le nyi ve maˇ heˆ ceˇ. Chi teˇ pawehˇ gaˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ le, yawˇ ve hk'aˬ paˆ lonˉ ve aꞈ paˆ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chaw, ပရိသတ် chi ma ma cawˬ ve yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yawˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi mawˬ ve chi oˇ awˬ seˍ awˬ hawˉ lo chehˇ leh, yawˇ aꞈ chiˇ nyi chehˇ ve ceˇ, yawˇ awˬ e chi k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ awˬ e aꞈ interview k'awꞈ te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ yaˇ paˍ hpehꞈ ve Van chi teˇ g'aˇ chi chi teˇ pawˆ Japan chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve chi, yawˇ bon lawˬ ve chi k'oˆ ma le. Yawˇ bon lawˬ ve pa taw yawˇ ve yaˇ paˍ Joshua Van chi Japan chaw ceuˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve yawˇ kaꞈ anˇ jaˇ k'oˆ ve, yawˇ ve interview awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ yaˇ miˇ aꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve law va le. Awˬ caˇ leh nyi sheˍ, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ shu le tehꞈ k'oˆ ve nyi a naˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ bon maˍ ve awˬ lawn te leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham. Saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham chi awˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ, shawˉ uˉ peˬ hk'aw lo yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo hu a htaˇ, yawˇ ve awˬ e chi yawˇ ve g'oˇ peˬ aꞈ htawˇ leh teˇ nyi teˇ nyi G'uiˬsha chi aꞈ piˇ chi k'o, teˇ nyi k'o paw la k'o yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo co ha laiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ la tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ngaˬ ve yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve uˉ peˬ awˬ hk'aw lo dawˇ a ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh, teˇ maˇ paw la sheˍ kaꞈ yawˇ chi bon lawˬ ve chi k'o, chi pa taw lo yawˇ aꞈ paw tawˆ la ve te leh hk'e yawˇ cuˇ yiˍ ca leh awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ aꞈ yehˇ piˇ ve, chi ma ma ve miˬguiˬ ma awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ lawˬ lawˬ ve bon maˍ ve cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi, a shu aꞈ pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ e hpehꞈ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ve chiˇ aꞈ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve pa taw, chi hk'e le ve uiˍ la mvuh la ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ yaˇ paˍ saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham leh chi hk'e le ve bon maˍ cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te le chi awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Yaˇ miˇ ma law le. Yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le chi awˬ shiˍ lehˬ, awˬ g'aˇ nu puiˉ ve lehˬ, nyi ma haˍ g'awˇ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh yonˍ ve nyi ma chi a ciˉ kaꞈ a ca ce law. Naˍ naˆ ca tsuhꞈ nyi k'o, hawˉ hk'aˇ leh yaˇ miˇ yaˇ nyi a ca tsuhꞈ nyi k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ lawn k'o lehˬ, ce k'ai ve naˉ, yawˇ g'a i puiˉ jaˇ ve law le. Nyi ma i puiˉ jaˇ ve, a ciˉ te k'o mehˆ g'uiˬ tawˆ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ ma ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve chi, yaˇ miˇ ma maˇ g'a ce k'o. Chi pa taw a sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai taˍ ve, raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ, maˇ daꞈ ve aꞈ, g'aˇ nuˇ ve aꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ hpfuhˆ piˇ ve chi, a shu aꞈ pa taw le k'o, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pa taw hpehꞈ ve le. Yaˇ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ aꞈ cuˇ leh uiˍ la mvuh la tcuh ve le. Yaˇ miˇ aꞈ cuˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tcuh ve k'oˆ ve, hk'e k'o yaꞈ nyi yaˇ miˇ k'oˆ leh k'o, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ hawehˍ ma cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˇ ma cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ pi lonˉ htaꞈ te leh ngaˬ hui ve a shu ma hk'a gaˬ, yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le ve chi awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi a shu aꞈ tiˉ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve yawˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ca g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chi ve kaꞈ naˆ kaꞈ naˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma kanˉ hk'a peu-eˬ aꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve law mehˍ le. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ceh nyi, yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh teˇ ceuˬ k'o yuˬ tiꞈ a ve, yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh k'o yaˇ miˇ ma te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh yuˬ tiꞈ a ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma ca shawˍ tehˆ a nyi k'o, G'uiˬsha chi yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ hk'a peu-eˬ aꞈ maˇ te tcuh kaꞈ hk'a peu-eˬ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma tiˉ awˬ g'aˇ piˇ ve, yaˇ miˇ ma tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ k'o, aˉ nyi teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui heˆ k'ai maˇ heˆ laˇ. A htoꞈ ma pa taw le G'uiˬsha kawˆ ve a pa taw leh yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ e awˬ nyi htaˇ leh, teˇ hk'awꞈ oˇ ma htaˇ leh teˇ nyi ceh, awˬ e a chiˇ mvuh piˇ ve, awˬ e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve, awˬ e ve awˬ ha te leh awˬ laˇ hk'aw lo yuˬ taˆ leh hk'e, awˬ e a hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve, gawˬ hpawnˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi, maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o kaꞈ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ aꞈ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ ti nyiˇ ti cawˬ ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ nyi maˇ shiˍ ceˇ. နှလုံးလှသော အမျိုးသမီး k'o, နှလုံးသားလှသော အမျိုးသမီး, nyi ma shiˍ aꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve ceˇ. Le nyi ma teˇ k'o hk'a leh ca shawˍ a nyi k'o, awˬ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le nyi ma i puiˉ jaˇ, dawˇ haˍ puiˉ jaˇ, le naˬ ve gawˬ ve k'oˆ ve a naˍ laiˉ ceuˬ pfuhˇ ve kaꞈ yaˇ miˇ ma yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ naˍ laˇ k'o k'awꞈ hkehˇ la ve kaꞈ yaˇ miˇ ma yoˬ. Le, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o kaꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ nyi nyi, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai-o. Yaꞈ hk'aˇ, Susanna Wesley hk'a shuˍ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ a shu ve yehˬ k'a htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tiꞈ a ve kaꞈ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Le yehˬ k'a k'awꞈ ca laˇ k'o ngaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ i la naˍ, le awˬ pa caˇ te leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a kaꞈ caˇ leh naˍ, hk'a caˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yaˇ miˇ ma. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma ve nyi ma shiˍ htaꞈ cuˉ taˍ leh, hk'a caˇ kaꞈ teꞈ la nawˇ la chehˇ ve chi awˬ hk'e a ma le, bawˬ ve maˇ cawˬ. Le nyi ma shiˍ chi maˇ bawˬ. Le bawˬ ve yaˇ miˇ ma k'oˆ lehˬ yehˇ caˇ maˇ g'a ve yoˬ ve lehˬ. Hk'e k'o bawˬ ve nyi ma maˇ cawˬ, hk'a caˇ kaꞈ kanˉ te gaˇ ve ceˇ, active hpehꞈ chehˇ ve naˉ, teꞈ chehˇ ve, nawˇ chehˇ ve, laˇ san chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma leuˉ leh awˬ hk'aw lo nyi ma teꞈ chehˇ leh k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ceˇ. Le, nyi a nyi k'o hk'e yawˇ a nyi k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˍ laˍ taˍ piˇ a ve awˬ g'aˇ chi cawˬ a law k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te puiˉ a leh k'o na tuˬ maˇ loˍ. Awˬ hk'aˇ gu piˇ a nyi tawˆ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve, nyi ma ha lehˬ puiˉ ve, nyi hk'aˇ suh puiˉ leh nyi ma shiˍ chi hk'a htaˇ kaꞈ daꞈ ve pa taw leh, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Hk'a hk'a lo g'a mawˬ le, tawˇ naˉ ve liꞈ 31 awˬ hk'aw lo ceh nyi le, awˬ tawˇ 21 leh 31 awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ pon kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma kaꞈ, oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon kaꞈ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ awˬ hpawˇ yaˇ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma chi ma ma cawˬ ve laiˉ g'aˇ cawˬ ve daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ ve k'oˆ ve, cheuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ leh vuiˬ cheˆ leh maˇ g'a ve chaw, yaˇ miˇ ma ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve. Htaꞈ la lo อุบลดาดู yawˇ อัจฉริยะ ပူဇော်ပွဲ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve kaꞈ chi teˇ hk'aˇ loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ baˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ca tehˆ nyi k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi a suˉ yaꞈ kanˉ te aꞈ te, awˬ kaˍ awˬ nu ve aˬ htoꞈ ma kanˉ te aꞈ te ceh, peˍ seˍ caˇ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma ka tiꞈ yeˬ ve chaw yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve law ceh. Yawˇ อัจฉริยะ ပူဇော်ပွဲ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma laˬ le k'oˆ k'o, အမျိုးသမီးများ၏ နှလုံးသားလှသော အမူအရာ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo laˬ ve k'oˆ ve yawˇ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ G'uiˬsha awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw chehˇ-aw mehˍ le. Nyi ma hpaw chehˇ ve, k'awꞈ k'ai taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi a nyi, a shu awˬ moˍ lo g'a mawˬ le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw, Hpiˇliˇtiˆ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ a law. Roˉmaꞈ chaw jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve pa taw leh, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu ve, yawˇ uˉ peunˍ ve, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a cuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi oˇ ve aꞈ maˇ cuˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le aꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ lawn g'aw nyi k'o g'a shiˍ hpehꞈ-aw. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ ve yaˇ miˇ teˇ moˍ chi, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hui shinˉ nyi gaˬ leh bon hk'aˬ g'a ca lawˬ tuˬ leh le. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw leh venˇ awˬ baˬ lo cawˬ ve lawˬ k'aˉ awˬ jaˇ paˇ lo awˬ ti te leh, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, G'uiˬsha lehˬ Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yaˇ miˇ chi ma ma ca henˇ la ve awˬ hk'aw lo, hpaˍ nyi naˆ meuˇ lehˬ ve hawˇ ve veuꞈ taˍ ve paw sha ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ Luˇdiˇ ca laˬ ve ca henˇ la ve ceˇ. G'uiˬsha chi awˬ chi ma ma ve yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo Luˇdiˇ ve nyi ma htaꞈ hpaw piˇ ve ceˇ. bon hkawˇ htaꞈ kaˇ peuˬ leh bon nyi ma htaꞈ gu piˇ ve, nyi ma shaˍ hpaw piˇ ve, nyi ma shaˍ hpaw piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve Luˇdiˇ te leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve geh teˇ geh, yawˇ ve yawˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon lawˬ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, shiˍ tehꞈ nawˬ shiˍ law k'o, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ leh ca chehˇ laˇ ne. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chehˇ kuiˬ piˇ ve, k'awꞈ la ve le, nyi ma shiˍ la ve k'oˆ ve. Teˇ yanˇ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ tcuhꞈ bon yehˬ maˇ taˆ gaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˇ lo nyi a nyi, yaˇ miˇ paˇ biˇ leh chaw paˇ hk'a gaˬ. Hawˉ hk'aˆ paˇ lo g'aw nyi k'o hk'e, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ, hk'awꞈ nawˉ teˇ a paˍ hawˉ hk'aˆ awˬ pa awˬ nyi teˇ k'o g'a shiˍ hpehꞈ ve, g'aw g'a ve, bon maˇ lawˬ gaˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha ngaˬ hui G'uiˬsha geh shiˍ laˬ piˇ g'a tuˬ peuˬ k'o, G'uiˬsha chi a shu htaꞈ tcuh leh k'o yaˇ miˇ aꞈ, yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, awˬ e teˇ hpaˍ tcuh ve ce. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o nawˬ hk'e yaꞈ nyi bon yehˬ taˇ k'ai loˬ, aˉ hk'aw ceh shaw aˬ mvuhˇ chaw hk'awˇ teˇ g'uiˬ shehˍ kehˬ yuˬ k'ai la k'oˆ ve, chi hk'e ce bvuhꞈ piˇ ve yaˇ miˇ ma k'o lehˬ chaw bawˬ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ha k'a laꞈ sheh caˇ leh, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ hk'e teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ce teˇ oˉ k'oˍ peu ve k'o, Yawˇshuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ kaꞈ laꞈ, ngaˬ kaꞈ laꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laꞈ, nawˬ kaꞈ chaw paˉ meuˇ, ngaˬ kaꞈ chaw paˉ meuˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'uiˬ k'o paˇ lo bon lawˬ kuiˬ, yaˇ ehˉ bon lawˬ kuiˬ lo k'ai piˇ. G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Teˇ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'a peuˬ kaꞈ, lehˬ hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ g'a peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma tu ve nyi ma pfuhˇ ve k'oˆ ve chi, a ciˉ kaꞈ maˇ ca yawˇ k'ai lawˬ. Awˬ ba awˬ g'aˇ chehˇ leh nyi ma uiˍ leh chi hk'e k'oˆ ve mehˆ, bon laˬ ve a pa awˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ htawnˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca maˍ ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi ma ma awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ hkawˇ tiˉ yaw ve lehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma meuꞈ shiˉ jaˇ leh k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo meuꞈ shiˉ jaˇ ve g'a mawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ hkawˇ yehˬ k'a gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve lehˬ, awˬ baˬ chehˇ htaˇ k'a naˍ maˇ k'a naˍ teˇ maˇ shiˍ shaˍ laꞈ ma hkawˇ yehˬ k'a gaˇ jaˇ. Hk'e laˬ lonˉ caˬ heh co ve hkawˇ yehˬ a ciˉ feu a laˇ k'oˆ ma htawnˍ awˬ hk'aw lo k'o, hkawˇ yehˬ k'oˆ a ciˉ yuˬ peuˬ a laˇ ce ngaˬ oˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ chi hkawˇ yehˬ k'a gaˇ jaˇ. Chi pa taw k'a mvuh naˍ baˬ awˇ ha chi ve aꞈ lehˬ, ngaˬ nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaˇ chi mvuh chi ve aꞈ tiˉ g'a k'a chehˇ ve ce hkawˇ yehˬ a cawˬ lehˬ. Chi pa taw hkawˇ yehˬ k'oˆ a ciˉ ca laˇ k'oˆ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaw daꞈ jehˬ daꞈ laˇ k'o hk'e awˬ hk'aˇ gu leh, lehˬ htawnˍ maˍ htawnˍ mvuh teˇ caˉ te leh hkawˇ yehˬ k'oˆ chi ve htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu piˇ leh, lehˬ ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve nyi ma ha lehˬ ve teꞈ la dawˇ la ve nyi hk'aˇ suh ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve, htawnˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le htawnˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve, oˬ, nawˬ cawˬ chehˇ a taˍ law le. Yoˬ, nyiˇ shehˆ k'awꞈ gaˬ awˬ shaˍ laꞈ ma teˇ chi hk'awꞈ hk'e g'a chehˇ. Nyi ma taˇ luˬ mehˍ. Aˉ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ chehˇ-aw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le. Shaˍ laꞈ ma-oˬ, yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ-a ve g'a kaˇ ve ce. Awˬ lawn k'o, htawnˍ g'uiˬ shaˍ ca nyi la ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ-a k'oˆ laˇ ve, nyi ma taˇ luˬ, bon lawˬ piˇ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve, chi maˇ maˇ ceh chi ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve mehˆ. Chi maˇ maˇ htaˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve mehˆ. Te gaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le. Lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 21 awˬ hk'aw lo, pehˬ shaˍ nyiˉ pehˬ keu la ve mehˇchawˇma, haˍ g'awˇ ve mehˇchawˇma k'oˆ ve law mehˍ le a laˇ. Caˇ tuˬ ve kaꞈ oˇ ve ceh yoˬ, oˇ ve ceh yuˬ leh ca taˆ la ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw chi maˇ maˇ keu ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ yawˇ keu maˇ jaˇ le. Chaw 5000 g'a caˇ ve awˬ hk'aˬ paˍ teˇ 5000 g'a, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ paˇ sheˍ ve, ngaˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ sheˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh pfuhˇ ve yaˇ paˍ ehˉ, a shu keu piˇ ve le, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ ve yaˇ miˇ ma awˬ e keu peu piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Le, chi pa taw leh yaꞈ nyi yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ pawˆ k'o g'uˇ suhˍ chehˇ leh G'uiˬsha yehˇ piˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ k'awˇ ji lo chehˇ leh G'uiˬsha yehˇ, teˇ pawˆ pawˆ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo le kaˍ laˍ kaˍ naˆ kawehˬ maˇ ne ve ma G'uiˬsha chi ga piˇ ve paˇ pawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma htaꞈ leuˆ ve hk'e le aꞈ kehˉ leuˉ leh te gaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ a ciˉ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Nyi ma taˇ hpehꞈ bawˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve haꞈ ve sha ve g'a hpuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peuˬ a laˇ k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ tuˬ ve cawˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ma le, laꞈ sheh hpehꞈ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma ve laꞈ sheh chi awˬ lo duiˇ a naw piˇ a k'o, awˬ lo duiˇ oˇ ve htaꞈ g'a zuhꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi, teˇ nyi k'o awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ te saˇ ve naˉ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e le, saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham kaꞈ, yaˇ loˍ uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo ceh g'a chehˇ kaꞈ, uˉ peunˍ ceh htawˇ leh bon lawˬ piˇ ve ceh kaꞈ, paw la ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shaꞈ kuˉ e cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nuˇ e cawˬ ve le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve laꞈ sheh a cuˇ leh a maˇ te le. Yehˬ k'a htaꞈ g'awˇ tiˍ a tcuh laˇ ve, yehˬ k'a yaˇ haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon liˇ shiˉ hk'a caˉ daꞈ leh, awˬ hk'aˇ gu tuˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te leh haꞈ yuˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a bon kanˉ shiˉ te paˍ teˇ hpaˍ caꞈ te caꞈ te taw tuˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh te leh G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve k'o, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu g'a meh g'a mawˬ le. Aˬ kuˉ laˇ leh Piˇkiˇlaˆ, Piˇkiˇlaˆ k'oˆ ve awˬ mvuhˇ ma, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve awˬ hpawˇ chi awˬ hk'e lehˬ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chehˇ tcuh kaꞈ yawˇ maˇ chehˇ tcuh pa taw leh, teˇ kaˬ awˬ k'ai te ceh teˇ ceh htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma kanˉ te le. Piˇkiˇlaˆ leh Aˬ kuˉ laˇ chi cawˬ hpa tawˇ ve k'o, cawˬ hpa tawˇ leh hawˇ a leh g'a ve pehˬ shaˍ chi Pawˇluꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo ga piˇ ve, a shu aꞈ taˍ le k'oˆ k'o, Aˬ kuˉ laˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ law, Piˇkiˇlaˆ aꞈ taˍ ve awˬ mvuhˇ ma taˍ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, chi hk'e le ve awˬ miˇ ma cawˬ ve hk'e le, lehˬ yaꞈ nyi heˍ puiˉ jaˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ ve, heˍ puiˉ jaˇ ve lehˬ Saˍhpiˉraꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma, chi ma ceh tiˉ laˇ miˬguiˬ hawˇ ve Aˍnaˍniˆ-oˬ, chi ma ceh tiˉ laˇ yoˬ. Saˍhpiˉraꞈ-oˬ, chi ma ceh tiˉ laˇ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chaw heˍ puiˉ jaˇ ve pa taw leh, a shaꞈ kaꞈ g'a suh ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hawˉ hk'aˆ baˬ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve chi, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o laꞈ sheh chi ve aꞈ gu kawˬ tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ gu kawˬ tuˬ ve, yehˬ k'a gu kawˬ tuˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ gu kawˬ tuˬ ve laꞈ sheh htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve chi, aꞈ kehˉ leuˉ leh tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, nyiˇ pehꞈ g'a kuiˬ kaꞈ oˇ ve laꞈ sheh cuˇ leh G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Haꞈ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma maˇ ha lehˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ iˍ sheh ma sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le bon lawˬ piˇ k'oˆ ve awˬ hpawˇ g'awˇ lehˬ g'awˇ caˇ ve, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ hk'e le awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ ve pa taw, htawehˆ paˆ aˬ ma ca leh k'o teˇ tawˆ tiˉ yehˇ ve chi k'o, yaꞈ nyi awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, htaiˇ mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ tawˆ yehˇ jaˇ. Nyi a nyi k'o, a shaꞈ nehˬ ve yaˇ miˇ maˇ heˆ tcuh tcuh yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Beˬ ve lawˇ ve chi hk'awꞈ la leh k'o teˇ tawˆ te laˬ ve, daꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o hk'e yawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ maˍ leh awˬ hk'e, laiˉ ceuˬ awˬ hoꞈ ha te maˍ leh awˬ hk'e follower g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ teˇ k'o yawˇ te ve aꞈ daꞈ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ beˬ ve lawˇ ve chi oˇ kaˬ lo te g'a laˬ leh, yehˬ k'a peꞈ hkoˇ e tuˬ te ve k'oˆ ve chi, teˇ tawˆ aꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ dawˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ ve le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, yehˬ k'a yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ, hk'a dehꞈ gu kawꞈ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon home ministry k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ chi k'ehˬ k'ehˬ tehꞈ, hkehˉ chaw ve chaw laˬ laˇ k'o yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma-oˬ, hkehˉ chaw laˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh hk'aˇ puiˉ a, aˬ htoꞈ ma yuˬ caˍ-oˬ k'oˆ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve taˇ hk'aˇ taˇ hpehꞈ bawˬ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ lehˬ, haꞈ yuˬ ceˇ taˇ leuˇ ceˇ, aˬ htoꞈ ma taˇ leuˇ k'o awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hkehˉ chaw laˬ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ ve, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ laˬ ve, laˬ tuˬ ve teˇ nyi shiˉ peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yehˬ k'a ve shiˉ k'awꞈ ce g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ vuiˬ hpehꞈ chehˇ le. Chi hk'e le k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a maˇ hawꞈ daꞈ piˇ lawˬ law. A pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo open house le, hk'aˬ caˉ kaꞈ nyi ma yehˬ miˉ hpaw a leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ka tiꞈ ve shehˍ ma yaˇ miˇ teˇ pawˆ le hpehꞈ ve hk'e le, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma le ve, taˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ maˇ niˉ-oˬ maˇ hawˍ, maˇ yaꞈ sheh htaˇ Aˍnaˍniˆ Saˍpiˉraꞈ hk'e le maˇ heˆ. Leuˉ leh kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gaˬ la g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve chi, yaꞈ nyi yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Lehˬ leuˉ leh ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ, yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi teˇ hk'awꞈ 83 hpaˇ g'a ve hk'e le, nehˉ nyi hk'awꞈ leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ yanˇ naˍ riˍ nawˬ aꞈ ngaˬ yawˇ aꞈ aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh kanˉ te gaˇ jaˇ ve pa taw, nyi ma kehˉ leh taˍ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh te k'o, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ a va. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ ha lehˬ a, hteˇ chaw ve chaw kaꞈ ha lehˬ leh, yehˬ k'a yaˇ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ bon G'uiˬsha gu teh taˍ-oˬ mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Yaˇ miˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.